UNHCR Malaysia i a lu bik hi representative ti an ti. Mah cucu anih cu Richard Hall a si. Amah kha Pu Lian Uk he tuchun suimilam pahnih a cheu in pali tiang kan ton. Independent Chin Community ICC upa pawl nih anmah aiawh in nan ton lai ti an kan ti caah kan tonmi a si. Kan tonmi cu UNHCR nih zunthla ni 33 ah caan chuahmi kong he pehtlaih in kan tonmi cu a si. I a kan chawnh ning a ṭha ngaingai. A kan chawnh ning a ṭha ngai, kan lunghmui ngaingai i peace process 21st century Panglong Conference tuah cuahmah lio pi a si i hi Panglong Conference ah hin IDPs le refugee kong Malaysia kong zong aa tel. Cucaah cun Panglong Conference i hnatlaknak hi hngah a ṭha bik. Cu Panglong Conference i hnatlaknak um hlan chung paoh cu atu nan kan dawt ning te hin rak kan daw ko u. Resettlement zong rak kan tuah piak u. Atu bantukin option 1 le 2 ti hi um hlah selaw kan duh bik ko ti kha kha kan chim. I amah zong nih ṭha tein a kan leh a kan leh i khua kan ruahṭi hna lai, nan duhmi kha ṭha tein ca zong rak ṭial te u law tiah a kan ti. Cucaah a fiangmi pakhat cu amah nih fiangte a kan chimhmi cu zunthla ni 33 ca an chuahmi kha hika i Malaysia amah nih a chuahmi si lo, headquarters Geneva i hnatlaknak bakin an chuahmi a si. Mah zong cu a kan chimh. Cucaah cun kan bia hi hika i Malaysia lawnglawng kha nih khan bia kan dirhmun cha khawh ding a si lo i Geneva nih bia kha a khiah a hau. I ṭha tein kan ruahṭi lai. Chin miphun cu kan i daw tuk hna i mi tampi tu ah ram tampi resettlement zong kan in tuahpiak cang hna tiah khan bia ṭha ngai in a kan leh. Cu a cungah tampi kan i lawm. Na chim duhmi um maw? Aw. Kan phun kan kal i amah hi a U Zaw Tum Hmung hi a cheh le document te he a rami si. Mah kha pahnih bia kan chim lengmang ah can kan zoh te lu ti amah U Zaw Tum Hmung nih tambik cu a chimmi si. A zemsel ti khi voikhat voihnih te ka thlak hi a si. Mah lawng si tu amah chimmi hi zeizong te rin awk a dikmi si ko. I Pu Lian Lo bantuk Chin miphun ah kan pa nang zi tama kha a si i ti zong kha ṭha te ka chim i atu bantukin kan pa bik aa tel tikah cun Richard Hall le kan i tonmi hi a tlam a tlin khun tiah ka ruahmi a si. I Nationwide Ceasefire Agreement sachopi zong ka copy ka pek. Cun kanmah Ethnic Nationalities Affairs Center nih ca kan chuahmi IDP refugee kong hi hitin siseh kan timi policy recommendation zong ka pek. Cun Framework for Political Dialogue a copy mah zong cu atu i i ceih tikah IDPs le refugee kong zong kan ceih chih te lai timi zong kha copy zong kha ka pek chih fawn. Panglong Conference a dih hlan paoh cu voidang bantuk tein rak kan zohkhenh peng ko u. Ramthumnak kalnak zong voidang bantuk tein rak kan tuahpiak peng ko u nan timi cu Richard Hall nih zeitindah an leh hna? Si atu zunthla na 33 ca kan chuahmi kong he pehtlaih in atu bantuk bia nan rak kan ruah tik a ṭha ngai. A phi kan kawl ṭi lai tiah kha a kan ti. Ka ruah tikah ceasefire agreement ti bantuk cu a thei nain atu i 21st century Panglong Conference pi ah hin IDPs refugee kong aa tel timi hi a thei rua lo. Cucaah cun hi kong kan chim tikah khin a lung cu a lut ngaingai tiin ka hmuh. Amah belte amah amah level amah nawl in hi kong hi biachah khawh si lo i headquarters kha a phak a hau. Amah cu kan zoh tikah khin bia ceasefire tuah ti bantuk a va thei ko nain atu i 21st century Panglong Conference pi ah hi kong a ceih a si te lai, agenda um cang timi kha a thei lomi a lo ngai. Keimah pakhat tein hal ka duhmi cu zei ruangah dah Chinmi lawnglawng hi atu bantuk in refugee sinak donghter hi a timh, a phi an chim kho hna maw? khika le Kawlram lei ah agreement zeitel zeitel tete a lakmi an chim khawh hna maw? Amah amah khuakhannak in maw a dihter amah nih zung ah maw report a tuah i hi bantuk thil hi Geneva nih an rak tuah timi khi tah a chim duh maw? Atu i zunthla na 13 i ca an chuahmi kha keimah ca ka chuahmi si lo headquarters UNHCR pi nih a chuahmi ti kha fiang te ah kan chim. Analysis nan tuahmi atu i nangazi kong social kong hi nan tuah tikah aho nih dah tuah? A copy hna ka kan hmu kho hnga maw ti zong cu ka hal. Kan tuahmi khi minung pakhat lawng tuahmi si lo. Cun amah amah Richard Hall zong kha Laitlang ka kal a ka ti. Sian na kal kha zeitik kum ah dah si ka 2015 a ka ti. Ah cuti sia 2015 nang na va tonmi kha cu USDP i Pine Wunci Cho simi Bu Cho Hung ngai na va ton kha ka ti. Bu Cho Hung ngai sin zei bia dah a theih lai ti kha cu ka tuak cu mu. Cun nan va tonmi kha Bu Cho Hung ngai si he ka ti. An khan cun a ka leh ti lo. Cucaah atu i analysis nan tuahmi, tungtachet nan tuahmi a him ko cang durable timi biafang nan hman. Positive development nan timi cu a hman. Zeicahtiah positive development a simi cu a ṭhatnak lei a panh timi cu NLD nih an tei tikah khin zeimaw zat a ṭhatnak a panh. Sinain biafang nan hmanmi durable timi, sustainable timi tiang te nan hmanmi cu atu ah ralkap uknak ṭhiamṭhiam si ko. Suci tlin nain ti kha ka ka ti. I mah mah kong ah khan cun vei asiata CNF nih zeitik ah dah mi na thut ti zong kha a ka hal. Ceasefire tuahmi cu ṭha te foi tuk in ka leh. 2012 ah a tuah i national level kha NCA kha 2015 ah a tuah i mah kha political dialogue tuahnak caah a si. Political dialogue ah IDPs refugee kong a tel ti kha ṭha tein ka chim kan chim. Mi cheukhat nih chimnak miktam ngai chimnak ah kan theihmi pakhat cu CNF nih hin kan ram a dai ko cang timi min an thut ko timi kha an chimmi hi kong hi fiang tein theih kan duh ko. Cu bantuk bia kei zeihmanh ka thei lo. Anmah CNF upa pawl kha nan hal hna ca ṭha lai. Chinmi pawl UNHCR i interview an phit tikah officer pawl nih atu na chimmi pawl hi kan in zumh ko 2008 hrawng ahcun na rak ton taktak ko la asinain atu cu CNF nih ralkap he kah ti lo ding in minsen a thut cang i nan ram a ṭha cang a dai cang atu na chimmi hi pakhat hmanh na tong ti la lo va kir law him tein na um ko la an ti tawn hna. I tuni Richard hna nih ton lio ahcun tah CNF nih pei kahngolnak minsen nan thut ko cang cu ti bantuk an ceihpi hna ma? Keimah nih ka chim. Ceasefire agreement timi hi kahdaihnak a si. Peace agreement si lo, ngin sa cho si lo. Meithal chia ru tu i kap rih hlah u sih. Na ngei su ni puai ramkhel kong i ceih u sih ti kha si. Cucaah cun peace agreement timi remdaihnak hnatlaknak um hlan chung paoh cu a him ti ding kha si kho lo ee ka ti. Classic example ka pek, example ṭha ngai ka pekmi cu KIO kong. 1994 ah ceasefire agreement an tuah. An i kap ṭhan i 2011 an i kap ṭhan. 2013 ah ceasefire phunkhat an tuah ṭhan ko si. Atu ah an i kap ko. Cucaah cun fiang tein ka hrilhfiahmi cu Richard Hall kha ceasefire timi le peace agreement timi kha ka thleidan piak. Anih kha an cawh sual. Ceasefire agreement ti kha peace agreement a si rua ti kha an cawh sual. Mah cucu ramdang zong nih hiti an tuah tawn. Ramdang refugee zong khi ceasefire an tuah an kir lo. Peace agreement an tuah tik lawng ah khin an kir tawn. Ram a dai dian ti tawn. Ceasefire tuah lo kha kahdaihnak a si. Peace agreement tuah tik lawnglawng ah khin remdaih taktak kha si. Calo ci i ka ṭhan lengmang si ko. Thong hi pakul Myanmar election tiang tal cu Chin refugee hi kat pe rih ko hna ti bantuk hna nan chim ma? Kha bantuk kan chim lo kan nih cu peace agreement kha Pinlong Ngila khan ah IDPs le refugee kong ceih ding khi agenda um cang i an i ceih te lai. Cu peace agreement hi hnatlaknak um tik hnu lawng ah khin a thar in ruah te ding si ti kha kan ti. Amah nih an lehmi hna atu nan ka chimhmi pawl hi UN Geneva headquarter ah ka phakter la a timi pinah a dang an lehmi hna um ti ma? A dang a kan lehmi cu um lo, um lo ti tikah a si. A dangdang kong atu resettlement pawl kong cu kan i ceih. US laknak kong atu zong ah Lawak ah an rak ra i tamlak te tu hi Chin refugee pawl i interview an tuah cang ti bantuk pawl. Cun Australia lei zong i ruahnak nak lam a ṭha deuh ti bantuk a lungthawhnak bia kha cu a chim. Khakha cu kan theih kan theih pah ve mi cu si ko. Tuni nan i tonnak i nan i ton lio i a biachim ning, a mit au ning, bia an leh hna ning, an ruah hna ning na zoh tikah nangmah pumpak in Chin refugee kong i June 13 i statement rak chuahmi kha a kan thlenpiak te la ti khi na zum ma nangmah pumpak nan biaruah ning na zoh tikah na tungtat tikah? Kei cu ka Facebook ah ka ṭial cang. Hihi hi amah Richard Hall lawng tein a ti khawh dingmi si lo ti kha ka personal Facebook zeitik ah ka ṭial kha mu. Mah kha kha Chinland News nih ma a vun char i a donghnak te ka ṭialmi kha a vun char i Geneva phakpi a hau tiah kha a ti. Atu Richard Hall he kan i ton cu a hmaan. Hi bia hi Geneva nih an chahmi bia a si ko. Amah Richard Hall bia in bia hi a thi lai a nung kho lo. Cucaah Geneva phak a hau. A chimmi lakah keimah ka theihmi si ahcun atu i kan tuahmi hi final si lo, mer khawh san khawhmi a si ti bantuk ka chim. Si, mah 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 kha kha cu mah kha cu a chim a si nain aa ralring ah ngeihmi pakhat cu keimah level representative level zeihmanh tuah khawhnak ka ngei lo. Biachahnak headquarters a um ti kha cu fiangte a kan chim. Cucaah a biapi ngai ngeihmi cu hika lawng chim le rel kha za lo. Headquarters lei zong kha Geneva lei chim zong kha a biapi mi a si. Chin refugee hlawt dingin biachahnak a tuahtu hi UNHCR Malaysia si loin Geneva a ummi UN headquarter a si bang khika Kampala hna nih nawlpiak na kan timh tikah tuan ah an let ṭhan lai ti nan zum maw? Cun zeiruang bik ah dah Chin refugee hi hlawt a kan timhnak a si hnga? Zun thla ni 33 lengmang kha an catial ning zoh tikah Laitlang i luhmuhzi, lungchung i naingngai dirhmun kha tungtachet kan tuah, assessment kan tuah an ti cu mu. Curuangah hi tihin kan chuah an ti cu. Cucaah Laitlang kha a dai cang an ti. A dai cang an timi kha khoika dah an base, khoika dah a ruang kha an lak ti ahcun ceasefire minthut hnu ah kahdainak um ti lo ti kha si. Mah kha assessment an tuahmi kha nan tuah sual. Zeicahtiah Pinlung khan pi um cuahmah i IDP refugee kong zong ceih ding kha si. Na ngei sui puai kha um cuahmah lio pi si. Peace agreement um rih lo cu za assessment an tuahmi kha nan palh tiah an ti. Kha kha assessment an tuahmi kha kan palh ti kha kha an palhnak kha mah kha kha ṭha te kan chim khawh ah khan cun policy timi cu remh phung si ko. US acozah zong nih policy remh ko cu. UN zong nih a remh ko. Kanmah cio zong nih kan palhmi cu kan i remh ko cu. Cucaah cun chim khawh tu kha a hau. Zeicahtiah Geneva pi nih bia an chah cangmi bia a si i fawite cu an let lai lo. Malaysia le India a ummi Chin ralzaam hna cu August nikhat thawk in thim awk pahnih pek in thim awk pakhatnak aa thimmi 2019 pinlei in cun ralzaam zohkhenhnak ka harh ti lo ti min thutter thluahmah a si cang tikah Geneva UNHCR nih Chinmi kong a ceih ṭhannak ding ah hin zeitluk tiang hrawng dah a rauh rih hnga? Caan khiahmi cu a va um rih lo nain zeitluk tiang hrawng khi dah a rau rih la tiah nan ruah? Zeitluk in dah hi kong he pehtlai an chim an rel khawh cio, advocacy kha an tuah khawh, kha kha cungah khan aa hngat ko lai. Advocacy kha tuah khawh sasai lo si ah khan cun atu an policy ning te khan kalpi ko lai. Cun advocacy kha tuah i cucaah ICC upa zong ka tunai ka tawn hna nanmah nan biapi bik hi lungrual te nan um hi biapi tuk hi nanmah nan biapi tiah ka ti hna. US na kir tikah US cozah hna ton naa tim maw? Si kaa tim ko. Atu ka rat hlan zong ah khan US acozah kha ka ton ko hna. Cun UNHCR zung hi Washington DC zong ve ka ton ko hna. Kile zong a ton kaa tim ko hna. I atu Richard Hall he kan i tonmi siseh, ICC upa kan i tonmi siseh, kha hna pawl kha Pu Lian Uk he ton kan i tim ko hna. Cu pawl cu chim ding in si. Nizan zong an i chim ko cang nain mi kip nih an theih khawh cio nak ding ah UNHCR Geneva nih Chin refugee kong hi rang deuh in a ceih khawh ṭhan nak ding ah ramkip um Chinmi hna nih zeitin dah rian kan ṭuan hau tiah na ruah? Kan aw aa khat a hau. Aw khat te chuah a hau. Cun rian kan ṭuan tikah nizan ka chimmi kong na chim i bawlung chuih bantuk i teamwork ka ngeih a hau. World Cup ah zoh u law Messi phu cu an tla ko cu mu. Vawleicung ah a thiam bik an timi Ronaldo khueh zong kha zeihmanh nih chuah hlei lo cu. Brazil mu. So Ronaldo cu Portuguese si ta. Ka lung chung ah hin Brazil lawng lawng um i Neymar Neymar ka ṭanh ngai na cu. Neymar zong zeihmanh chuak hlei lo pi ti. Cun Liverpool i minthang ngai kha hote si kha. Ah, Salah kha ka ṭanh ngai cu. Cun Egypt an si cu mu. Amah lawng lawng kha forward ah khan zeitluk a va thiam zong ma na ka dual le. Midfield pawl nih zeimah ball khan supply kho ti lo cu. Uh, uh, South Korea kha teamwork an thiam ngai cu. Atu France zong khi an teimi cu mape thiam lawnglawng mape an ti ma mape an ti ma mapek an ti ma amah thiam lawnglawng si lo pi teamwork tuk an thiam tuk cu. Ca teamwork kha umphung si. Teamwork ṭha te cun kan ram a dai rih lo ti kha chim hau. Rak cawlcang cio ho, rak cawlcang cio ho. Messi oh, ti kha ngah lo, Ronaldo ngah lo, Neymar zong ngah lo. Messi le Ronaldo bantuk bang rih. A ngah lo, ngah lo, ngah lo, ngah lo. Australia le zong nan cawl cio ho, US zong ah cawl cio hau. Ka ka kip kha ma kha kha cawl cio kha hau ko. Cala ca. Germany kutama a kai ruangah South Korea nih an kawl kha timi kha Laimi Laimi cungah khi bantuk tete khi a tam ngaingai. A rian lo dakaw ṭuan cu. Amah zawn lo mu. Si. Lai lei ah khin khan ho khi a ṭha ngai ka ti cu khan ho satal khi mu. Meithal a kah thiammi bak kha sakhan a ṭhat deuhnak kha chiah cu phung si ko. Khan ho kha thiammi zong cu an um ve. Thal kha a ṭhawng sasai lio thiam sasai lomi kha hmunhma a ṭhat deuhnak sazuk a rak chuaknak ding ah khan hmunhma pek ding si lo cu. Cun teamwork kha thiam hau, mah le hmunhma te kha kha thiam a hau. Nizan kan meeting nihin ni thum kan tuah hnu ah ca kan ṭial lai ti i ca ṭial ding an tuahmi kha mu mah zong kha fakpi in pe ko lai. A hmual ngei ko lai. Cu ta zong hi upadi ha saimi si caah upadi ning a si lo ning ṭha tein puainak tuahmi cu pakhat chimmi si zong ah hmual a ngei ko lai. Cu hin keimah Laithum he ka a za ngai si. Mai Laithum si ka ti. Mitthlam ah khin an ka ton lai an ka ton timi kha a mitthlam ah tlau ti lo. Cun zeitluk dah theih dia Hakha thum a si ti rih cu. Ṭha ngai. Vai pakhat te tan ta ka duhmi cu resettlement kong kan i ceih na ti mi kha ram thumnak kal ding in pipeline chungah ummi ramdang cozah nih lawaka interview tuah i cohlan cangmi pawl kha mah pawl kha cu kalter khawh kan i zuam ko hna la tiah A ti ko, a ti ko. Se amah belte atu i US acozah nih mu tamata Trump nih minung zeizat ka lak lai timi cungah khan te lai ni zong zong ka chim ko kha. Amah nih a tampi kan kuat duh ti hna zong hmanh ah khan President Trump nih hi zat rak ka kua timi a leng kha kua kho hlei lo. Cucaah amah zong nih hin ah a kan timi cu si US cozah na tam deuh ka lak lai ti si kan i lung ngai ko lai si tiah a ti. Ka bia hman a chim. Mah khan tahchunhnak ah 2029 tiang lawng caan kan ngeih cang ruangah khan US Lawaka nih an cohlang ko nain fa ngeih ruangah maw siloah an case tlawmpal te buai deuh ruangah 2029 dih tiangah kal manh hna hlah sehlaw an UN tatṭan nih le dih cang la. Mah pin lei ah ralzaam zohkhenhnak ka herh ti lo tiin min an thut cang fawn la option one in a thim ahcun le mah pawl caah khan extend kan tuah piak ko hna la timi promise an pe kho hna ma Richard nih. Mah bantuk tiang cu kan i ceih lo sinain. Ka hal ko ko khan review kan tuah kho men. fiang in chim. Tuah kho men ti tiang hrang lawng a chim ti. I ummi tu cu te ummi pakhat cu US cozah nih lak ka duh rih ko ti si ah khan cun UN nih cu a kuat a hau ko cu. US cozah nih lak ka duh ko ti si ah khan UN nih cu a kuat ko lai. Mah cu a ti luan ding a si. America cozah le Australia cozah sin fakpi in lobby tuah ka hau. Sa kah tikah Facebook ka ṭialmi kha a hma khen a hau. Thonghnih le kum 12 in atu 2018 karlak ah hin zei ruang in dah Chin refugee thawngpang hi mah tluk in a daih khawhnak hi si timi hi zei ruang in a si hnga? CHRO nih an cawlcangh mi an ṭhut ruang a si hnga? Kan ram a dai a dai ko cang ti UN nih an ruah ruang ahcun maw si ko hnga timi te khi tlawmpal te na kan chim kho maw? 2012 kum 2012 in Si Trump tamata a ṭuan hlan chung tiang Si si kum 2017 si lai cu si tam lak te an lut ko US ah. Kum 2010 ah kum 16 lebang cu tam lak te an lut. Zeicahtiah tamata Obama a chan ah tam lak te a kan lak. Sinain President Trump a tlin hnu in a lakmi kha a ṭhumh ciammam i cucu si ko. Cucu ahohmanh an ka el kho, an ka el duh si ahcun UNHCR va hal hna seh, US cozah va hal hna seh, State Department ah cazin um dih ko. Cucu tamata Trump kan huat caah maw, kan duh caah maw si lo, thil a si ding a si ko. Mah kong he pehpar in Laimi mipi sinah siseh, mahcun le community sin zongah siseh hika in biacah bantuk, biasiaherh bantuk chim nan duhmi um ma? Nangmah chim hmasa. Chim sa ko. Ah, nangmah upa deuh si. Nangmah be me nih kan tuah cu. Ah, sila sila ku upa. Ah, speaker si cu. Ah, sila. Ita pahnih in bia kan chim ah cun a rau tuk lai cu mu. Ma document ram si te khan mah kha. Ah, hika rat ding i an kan sawm i Pu Lian Uk he kan i lawm. Pu Lian Uk kan kal lai maw? Tiah ka ti. Amah nih ah kan kal lai hen ta a ka ti. Cuti sia kan zulh ko lai tiah ka ti. I amah a rat tikah hin kei zong hi ka ratmi hi a si i cun ICC nih lungrual tein hmunkhat te ah CRC, FROA, ACRA, DAIA hmunkhat te ah an ṭuanmi hi ṭha ngaingai. Hi bantuk harnak kan ton ti ahhin kan lung kha kan lung kan i fun kha a hau i hmunkhat te kan ṭuan a hau. Cun kanmah kan ratnak ahhin Zophei Christian Fellowship nih zei paohpaoh kha an khan dih i kannih pahnih cu anmah nih rak kan bawmh hna hlah sehlaw a ra kho ding kha an si lo, kan si lo. Cucaah cun Zophei Christian Fellowship pastor te le Khrihfa upa chairman anmah an cung tampi kan i lawm. Hika i refugee kan Chin unau hna nan lungre theihnak hi kan thei. Kanmah zong kan lung a nuam lo ngaingai. Sinain kannih cu zumtu kan si bantukin Pathian sinah thla cam u sih law zei paoh hi Pathian nih a ṭha bik lam ah kan hruai ko. Zei bantuk dirhmun kan phak zongah ti kha kha ca ka duh hna. Hi bantuk Laimi ca harnak kan ton ti bantuk ahhin cun zaang tein chikkhat ah zuancawh i kahcawh lengmang kha keimah ka ruahmi si. Mah caah ran khawh chung cu keimah keimah ka rak in Indianapolis ah rian ka ngei ko. Rian ka chiah tak ni. Indianapolis in Washington DC tlun a hau. Mah cun hi le rat a hau ti ka khan tikah Niriat ni ah Washington DC Indiana Police ah ka kal Indianapolis in Washington DC ka kal i ni nikua zan pakhat zan khat te lawng ka riak i maka ni zan ah zingka tein ka ra i ka meeting ka hung hi. Cucaah cun bantuk harnak um ve ti ahhin cu hopoh ve a si khawh chung a ran khawh chung in i timhlamh kha hi kan zawt tuk lo kan kal khawh bantuk a si ahcun rianrang rianrang tein kan zuan awk a ṭha timi khi mah mi vialte hi bantuk hin. i zuan hnawh usih ti chim duhmi si. Okay. Kan i lawm. Kan i lawm tuk.